Amasi azawube bekwelangeni ngethuba iChippa DStv Premiership. Omabini lamaqela akwindawo engaginyisa imathe kwelog yaye yaphumelele kumdlalo nje omnye kulesizini. Iqela leChilli Boys lithi lifuna amathathu amanqaku kulo mdlalo. We got a squad of players, it's competitive. I think we just need a little bit of a run of few games and hopefully before the last FIFA break we did well, and then we did, afterwards we sort of lost our rhythm, so hopefully we can pick up where we left off on the first time again. Umdlali wangasemva weChilli Boys uveluyeke Zulu ngomnye womdlali weliqela oqhuba kahle kulesizini. Akuzukuba easy ngoba nabo bafuna ama-points, maximum points, and even us we're going for the maximum points, so cabanga ukuthi ozoba better on the day is gonna win the matches. Changing, we're getting confidence is rising in each and every player. I mean, we know looking forward to Saturday's game. Lo mdlalo uza kuqala ngecala emva kwensimbi yesihlanu ngomso kwindaba ze SABC ndulwando nomoyi diseqhebega.